Vaatame. Nii. Me siis alustame otseülekandega. Vastame täna, proovime vastata võimalikult paljudele küsimustele, mille on saatnud enamuses valdavalt meie kursusel osalejad, Metodraie enesearengu kursusel osalejad. Ja enamus nendest küsimustest on sellised, et peaksid huvitama või huvi pakkuma kõigile, paljudele ka teistele. Sellepärast me otsustasimegi, et meie esinemine, meie siis vastamine siin on avalik, et kõik, kes huvi tunnevad, saavad kuulata, saavad osa sellest otseülekandest. Nii. Ja räägime kõigepealt korraks sellest suurest plaanist, et mis praegu ikkagi suures plaanis toimub. Me oleme kõik sellised tegelikult ju vaimsed olendid siin kehades, on ju, vaimud siin kehades. Ja tegelikult meil on kõigil on võimalik tunnetada oma sellist tõelist olemust, tõelisi vajadusi ja soove, et järgida oma siis kõrgemat, oma suuremat plaani. Ehk siis tegelikult praegu on just see aeg käes. Just praegu on sellised kogemused, kus tegelikult tuleks toetuda oma sisetundele. Nii, konkreetsemalt, siis suuremas plaanis on ju, paljud teist teavad juba, et siis selline vana endine platvorm, ütleme see energiavõre, kes tegelikult oli tunnetatav, kogetav ja võib-olla ka teatud tehnikaga kindlasti nähtav maa kohal. Et see on, see ei toimi enam, see on maas. Ühisteadvus, vähemalt see endine ühisteadvus, mis hoidis koos meie maailma. Seda maailma, mida meie siin nii-öelda need siin piirides linnainimesed, ühesõnaga meie inimühiskonda hoidis üleval nagu raadiokanal, nagu täiesti raadiokanali sagedus, mis häälestab, hoiab, annab teateid inimestele, et selline energiavõre on maas. Sellepärast, siis ma kordan üle sellepärast, et me oleme suurtes muutustes, energiamuutustes on ju. Meie planeet asetseb teises kohas galaktiliselt kogu oma päikesesüsteemiga. Maa peale saabuvad väga tugevad energiad, teistsugused, ärme hinda heaks ega halvaks, erinevad, selline ultraenergia, selline väga tugev. Ja see energia häälestab ümber ka inimese DNA-d, ta ei ole mõeldud ainult inimestele. See on lihtsalt kosmilises plaanis on üks etapp läbi saanud ja on juba alanud juba mitmed aastad, on alanud uus etapp. Ühed liigid kohanevad, muteeruvad, teised liigid ei kohane, ühed liigid surevad välja, teised liigid kohanevad, elavad edasi uuel moel. Ja see on täiesti reaalselt näha ja tunda vastuvõttudes ka, kuidas osade inimeste energia ja DNA-s häälestus muutub. See tõesti muutub, see näeb teistsugune välja. Milliseks inimene muutub? Läheme kohe nagu teemaga edasi. Ta muutub lõppkokkuvõttes tugevamaks.
muidugi siin peab mainima seda, et praegune inimene ei olegi kogu oma potentsiaalis üleüldsegi avaldunud, eks, inimkeha tasandil. Aga meie praegused kehad muutuvad tugevamaks, endistele mõjutustele immuunsemaks, vähem vastuvõtlikumaks. Ma pean silmas ühisteadvuse poolt loodud mõjutustele, eks, nagu süsteemide poolt, teatud süsteemide poolt mõjutustele muutub inimene siis mitte vastuvõtlikuks. Nii, ja mis siis inimesega toimub, kui ta häälestub ümber, et ta muteerub? Temast tegelikult avaldub see keha tasandil, keha ja teadvuse tasandil. Temas avaldub rohkem see tõeline looja olemus, looja teadvus, iseseisvus, vabadus. Kuna ta vanast süsteemist on väljumas, vana süsteem teda kontrollida ei saa, siis praegusel hetkel võib inimene kogeda suuremat vabadust tegelikult, suuremat vabadust, et ennast ümber häälestada, et ennast terveks häälestada, rasketest haigustest terveneda, vabaneda, on võimalik vabaneda suguvõsa mingitest mustritest, tõusta uuele tasandile. Väga suured võimalused on praegu, et seda ma toetun siis ainult enda kogemustele, informatsioonile selles mõttes, mida ma olen näinud vastuvõttudes, ma olen loenguid andnud. Toetun kogemustele, reaalsetele kogemustele, mis inimestega päriselt toimub meie nähes. Ja ma pean kindlasti selle ära mainima, et võimalused on tohutu suured praegu, võimalused edasi arenguks, võimalus luua uus häälestus, vastu võtta uus häälestus enda kehas. Nii. Vana süsteem endisel viisil ei toimi, endise struktuuriga, platvormiga ei toimi ja praegu püüab see süsteem nii ellu jääda, et ta kohandub uute energiatega. Inimene, praegune inimliik on väga vajalik sellele süsteemile erinevatel põhjustel, las see praegu olla, aga on väga vajalik ja see süsteem kohandub. Tähendab, siin on, järgnevalt hakkame vastama varsti küsimustele, aga et siin on sellised küsimused just, et 5G ja mis iganes võrgud, süsteemid, et selleks, et see vana süsteem üldse kuidagi saaks siia maa peale jääda ja toimida, energiat koguda, vajalik olla, tähendab, et jah, ellu jääda põhimõtteliselt, siis ta kohandub ja ta võtab kasutusele tehnoloogiaid, süsteeme, mille abil on võib-olla veel kuidagi võimalik inimeste tähelepanu tõmmata, inimeste energiat ohjata, suunata, energiat saada läbi inimese tähelepanu. Vägisi ei saa eriti midagi pikka aega teha. Enam ei saa. Tähendab, inimeste võimed kasvavad, avarduvad, aktiveeruvad selleks liiga palju, aga inimeste tähelepanu on võimalik tõmmata. Inimest on võimalik tõmmata kuhugi süsteemi, et tegelikult siiski pool vabatahtlikult inimene siiski läheb mingite teemadega kaasa, on seal oma energiaga ja hoiab ennast seal häälestuses ja teemas. Seega see, mida me kogeme enda ümber, see on alles algus. Siis meile pakutakse erinevaid uusi süsteeme, meetodeid, kuidas kuidagi meie tähelepanu tõmmata, ohjata, suunata. Aga mina väidan seda, et täielikult kontrollida, lõpuni kontrollida ei ole või valitseda
ei ole inimest enam võimalik, seda on kuidagi nagu tunda. Aga oleneb, millist häälestust inimene omab, on ju. Kui veel mitte teadlik või piiratud on inimese veel praeguse inimese häälestusseisund teadmine iseendast, siis olenevalt sellest saab muidugi erinevaid meetodeid proovida inimese peal. Okei. Nii. Mõtlen, kas midagi veel nagu eessõnaks öelda. Kas see, mis praegu toimub, enne kui me läheme selliste detailsete küsimuste juurde, on kuidagi ohtlik näiteks inimliigile? Ei ole. Ei ole. Alles on alles katsetamine, proovimine, katse-eksitusmeetodil proovimine, kas õnnestub. Mida olen tunnetanud, et suures plaanis tegelikult me peaksime olema hästi avatud ja julged praegu. Loomulikult austame oma riiki ja kaaskodanikke, teisi kõiki inimesi. Loomulikult me oleme ju kõik pühad loojad oma kehades, eks, erinevate eesmärkidega siia tulnud, aga ma pean silmas, et sisemine häälestus peaks olema avatud ja julge selleks, et keha saaks sellise parima häälestusega vastu võtta seda tugevat kiirgust, energiat, see mõjutab täiesti kogu keha peas keskuseid kukalt. Ja et see selline kosmiline kiirgus oleks nii vastu võetud, et energialained oleks kehas nii vastu võetud, et saaks toimuda kergemal, parimal viisil see muteerumine ehk siis häälestus, ümberhäälestumine. Et tegelikult tuleks hoida endast sellist seisundit. Avatud, julge, tegelema peaks hästi palju oma keha ja närvisüsteemiga, sest et niigi on närvisüsteemil suur koormus. Seda kogevad väga paljud imelikud kõikumised, mis iganes nägemused, mis iganes energiate tunnetamine. Vana kuppel, võre on maas, on avanenud portaalid, siia on liikunud, võib-olla on veel liikumas, aga on tulnud erinevad sellised humanoidsed peenenergia tasandil olendid, kes siin liiguvad ringi. Ühesõnaga on nagu suurem vabadus, nagu oleks riigi piirid avanenud just. Et no toome võrdluse, et kunagi Eestis riigipiirid, Nõukogude riik valitses kokku ja oli selline vaheaeg, ühesõnaga oli avatus uuele. Tuletame meelde, kes te vähegi mäletate ja noored on seda kuidagi teisel moel lugenud, näinud, kuulnud, et just siis, kui riigipiirid avanesid, põnev oli, eks, aga tegelikult uus elu, uus häälestus tekitas paljudes ka või mitmetes vähemalt stressi, eks, et uued energiat tulevad siia, kuidas nendega toime tulla, uus elu, uued väljakutsed. Ja praegu on umbes sarnane aeg, natuke segane aeg ja arvestage, et need süsteemid ja süsteemi taga olevad olendid, kes püüavad siin ellu jääda ja kohaneda, nad kasutavad maksimaalselt enda strateegiaid, et ikkagi inimliigi kehade tasandil, inimliigi tähelepanu endale tõmmata, endale hoida. Nagu erinevad raadiokanalid, mis kasutavad võimalikult palju variante, reklaame, sobivat muusikat, et inimene kuuleks just seda raadiokanalit ja oleks tähelepanu just nimelt seal, eks. Et inimene keha tasandil on võimas energiapatarei, võimas ankuldus siin maailmas, mida saab teadlikul, kui olend on, süsteem on teadlik, siis saab seda omal maal nagu ära kasutada. Okei, nüüd pikaks on. Aga, et
me hakkame kohe nagu viirusest ka seletama. Nii, tähendab, alustame vaikselt küsimustega. Ja siis, kui ma midagi tahan vahele kommenteerida, siis ma lihtsalt ise. Jah. Tere, aga minu poolt äkki räägid ajalisest pikkusest ka kohe. Kui välja sai lubatud tund, siis me teeme ikkagi, ma arvan, et ta venib 1,5 tunni pikkuseks. Püüame hoogsalt küsimustega edasi liikuda. Jah, umbes nii. Nii, alustame küsimustega. Kuidas tulla toime emotsioonide kõikumisega? Ühel päeval on täielik rahu, maandatus, usaldus, rõõm. Teisel päeval nagu keeristorm kõik sees. Meil on väga-väga vaja õppida haldama täielikult, kuidas juhtida enda keha, enda mõistust koos selle inimese, see kokku moodustab selle inimese tasandi siis, eks, keha, mõistus ja vaim, las see vaim olla praegu eraldi, ütleme, et see teadlik teadvus, valgusenergia, teadvus algallikast, kes on siis kehas kehastunud, temast me praegu korraks ei räägi, aga et me peame lihtsalt tegelema oma keha ja mõistuse häälestusega. Keha läheb pingesse siis, kui tema vajadused, põhivajadused ei ole kaetud, loogiline, eks me räägime ainult korraks kehast. Näiteks inimene on nii ellujäämise režiimil, neerupealsed toodavad liigselt seda hormooni, ütleme niimoodi, et võitleja põgene seisund on valdavalt kehas ja keha ei saa võib-olla piisavalt vabalt oma signaale edastada, meile inimesel on tunne, et ta vajaks vett, ta ei joo vett, ta on pinges, sööb enda jaoks paneb toitu ja ühesõnaga keha signaale on vaja kuulata, keha on vaja liikuma panna, lõdvestuda ja muidugi mõistuse tasand. Mõistuse tasand on eriti praegu löögi all, sellepärast, et erinev informatsioon hirmutab, piirab, suunab. Et selles mõttes mõtteid tuleb osata kinni panna. Mõtetest tuleb osata enda energia välja võtta. Tavateadusele tuleb anda puhkust, konkreetselt sundida mõtetest oma energia välja, mõtted kinni, teemad vabaks, puhkus. Mõistuse tasandil peab aeg-ajalt olema täielik vaikuse ruum. Eks? Siis järgmisena võib kehaga tegeleda, et mida iganes teete endale massaažiga, kasutate erinevaid meetodeid. Kes midagi ei oska, tegutsege kehaga. Minge jalutage, väljas on ilus ilm, tegelege aias, olge elavas looduses. Nii. Ja kui inimesel on ikka suured kõikumised, vaadake, kui see kõikumine ei tulene nüüd mõistuse tasandil mõjutustest, näiteks nii, et kuulis halba infot ja täitsa inimene ju on õppinud, on ju duaalses energiasüsteemis, ta on õppinud tekitama endale teemasid, võimendama, tekitama, et mitte millestki tehakse teema, täiesti mitte millestki, tühisest asjast tehakse suur teema ja siis see teema valdab kogu meelt, et mina ütlen selle peale, et tuleb tunnetustasandile minna. Kui ma nüüd hästi lühidalt vastan, eks, tuleb liikuda tundetasandile, mõistus kinni, mõistuse tasandile välja, tavateadus vaigistada, tulla tunnetuse tasandile ja nüüd tunnetada reaalselt olukorda. Mõnikord kõigutab tõesti. On erinevad mõjutused. On sellised nagu kunstlikud mõjutused, mis iganes kiirgustega ja on sellised reaalsed energia liikumised. Praegu on väga teadlikud inimesed kogevad, et huvitav, nagu mingid olendid oleks ruumis, need olendid segavad, koormavad, väsitavad, toimub rohkem suhtlemist, liikumist peenenergia tasandil reaalselt.
reaalselt. Ka see võib kõigutada inimese psüühikat alateadlikult. Peenenergia tasandil inimese keha tunneb, et nii erinevad energiad on ümber ja mis iganes seal toimub, kas seal on võitlust või seal ei ole, millised olendid liiguvad ringi, siis sellisel juhul, kui nüüd mõistus ei koorma ja ei tekita psüühilisi häireid, siis sellisel juhul tuleks luua puutumatust. Kas oma kodust ruumist tuleks neid ära saata, pidage meeles, on olemas kosmiline seadus, vabatahte seadus, aga see toimib ainult üliteadvuse, tunnetuse, tunde tasandil, pidage seda meeles. Et kui tavaline inimene midagi ütleb oma lausetega, siis ei realiseeru mitte midagi. Kui ta läheb kogu oma teadvusega, tulge parem meie töötuppa. Tulge töötubadesse ja kuulake praktikaid ja tulge kursusele, kõik ei jõua siin detailselt edasi andeks. Aga on kõikumisi, rohkem psüühilisi kõikumisi ja väga erinevatel põhjustel. Erinevad energiat liiguvad ringi. Kosmiline kiirgus on nii tugev ja kurnab, väsitab psüühikat. Magada on vaja, siis sellisel juhul rohkem lihtsalt magada. Süüa kerget toitu, anda endale puhkust. Tõmmata teemadest enda energia välja, ma ei tea, uudised, saated, tõmmata välja 1 tunniks, tõmmake 6 tunniks ennast lihtsalt välja. Lõdvestuge, avanege, olge avatud. Loomulikult turvaliselt keha ja meele jaoks, aga avatud kõrgematele energiatele. Ja vot, sellele küsimusele ei saa vastata 2 lausega, eks. Et oleneb, mis seda kõikumist põhjustab. Tavaliselt põhjustab ülekoormatud seisund. Kas keha või meele tasandil. Tulin jälle alguses sama jutuga. Ja seda ülekoormatust tuleb vältida. Laps panna magama, tehnika eemale, ei hoia telefoni pea lähedal, ei hoia keha kõrval. Telefon välja lülitada. Ikkagi teemad kinni panna, teemadest energia välja. Kui mitte kuidagi ei saa, kui inimene on šoki ääre peal, kindlasti aitab, te teate, aitavad puhtad elemendid. Kas minna välja jalutama, tuule käes, värske õhu käes, minna lasta vett peale, koos peaga, lasta vett peale valguda, duši all olla, mingi pool tundi lihtsalt mudida keha. Tuleb toetada. Keha ja mõistust tuleb toetada, ohjata, eriti mõistust. Tuleb kindlasti kontrollida, juhtida, valitseda. Küsimusi on palju, lähme edasi. Kas ja mis muutub peale seda praegust kogemust, mida me praegu kogeme? Inimeste igapäevaeludes, näiteks, kas kodus töötamine ja koduõppe saavad uueks reaalsuseks? Kas suureneb maale kolijate arv? Linnast välja kolijate. Linnast välja, just. Ja see nagu interneti tasandil, tähendab interneti kaudu õpetamine ja see kogub kindlasti hoogu juurde, et mitmed ettevõtted on praegust olukorda kõige paremal moel ära kasutanud ja liiguvad osade oma teenustega interneti keskkonda. Et seda küll, aga ei siin mõned kuud ja inimesed tulevad väga kiiresti vanaelu juurde tagasi, et ja osaliselt jäetakse teenuseid e-tasandil, interneti tasandile, aga suures plaanis ei muutu. Kas inimesed kolib rohkem maale? No siin öeldud perioodi, ütleme mingisugune paari aasta jooksul. Teate, segaduste aeg jätkub ja kergemal moel, vähem kergemal moel, et tekivad erinevad platvormid, pidage seda kogu aeg meeles, läbi kogu selle loengu, pidage meeles, et see vana süsteem on maas, pakutakse kiiresti uut tasemele, kiiresti uut linnakeskkonnas ja mis iganes keed ja virtuaalmaailmade ja võimalused. Tegelikult on inimesel suuremad reaalsuse juhtimise võimed, kui ta praegu endale ette kujutab. Aga inimest meelitatakse ikkagi, püütaksegi meelitada, eks, siin alustama uutes süsteemides ja uue eluga. Et neid maale kolijate arv, mina nagu massiliselt küll ei näe mingit kolimist maale, et see linnastumine jätkub ilusti hoogsalt.
aga tekivad erinevad platvormid, uued platvormid, et selles mõttes need kogukonnad, aga need küsimused just tulevad kogu aeg. Ja. Järgmine küsimus haakub natuke eelnevaga. Kas on mõtet luua praegu kogukondi ja kuidas seda teha? See tähendab, kui oleme killustatud ja paljud ei teagi, et on meil mõttekaaslasi, siis kuidas me nii-öelda üksteist üles leiame? Kas eestlane suudab üldse koostööd teha? Kas meil on lootust ühineda ja üheskoos kasvada ja tugevaks saada? Kas praegu on mõtet luua see väljendamise? Luua kogukondi. Ma mõtlen nagu ökokogukondi ilmselt selles plaanis. On väga. Selles mõttes, et praegu on igasugune uus loomine väga kõrgemal energiatasandil on väga toetatud. Vanaviisil ta ei saa jätkata, aga vana süsteemi teadmusvalitsejad, ütleme nii, vana süsteemi loojad, valitsejad, nad püüavad loomulikult, ärge minge meie juurest ära, et jääge meie klientideks, püüavad enda eest ilusti seista ja võidelda. Aga praegu on jah see hetk, kus nemad on tegelikult nõrgemad ja inimeste jõud kasvab, tähendab kehatasandil keskused avanevad ja nii edasi, loomise võime avardub, võimendub, aktiveerub, et enda valitud suunas tasub väga liikuda, aga arvestage kogu aeg sellega, et te peate kogu aeg enda psüühikaga tegelema, enda häälestusega. Et keskmine inimene on ikkagi suhteliselt ebateadlik, nõrk, ei oma selget enda häälestust ja võtke sellised keskmised 100 inimest ja hakake seda kogukonda looma, et seal tulevad need nõrkused esimesena kohe välja, eks. Inimesed on nii pikalt toetunud, mitte kõik, aga siin ühiskonnas elajad, kõik arenenud riigid, eks, ühisteadvus ei ole mitte kuidagi toetanud lapsest saadik, et olla iseseisev oma häälestusega, olla võimas looja oma kehas ja kui sellised teate, see on nagu ülearetatud tõukoerad, pange nad sinna metsa elama, eks huntide keskele. Et selles mõttes inimesed on nii harjunud sõltuma ühisteadvuse platvormist, kus nad on juhitud ja hoitud, et täpselt selle sama sarnase häälestusega nad lähevad seda kogukonda ka ehitama, eks. Nad ootavad juhti, guru, kes ütleb kõik ette, kuidas on õige teha, kuidas on vaja olla. See ei toimi. See on vana süsteemi osa, see ei toimi. On võimalik ainult kokkuleppeid luua, üksteist võrdsena võtta, võrdsete loojatena, teha kokkulepped, vaba tahte alusel pidada nendest kokkulepetest kinni, omades kõrgemat visiooni, nägemust, mida nad sinna kogukonda lähevad looma, mida üles ehitama. Ja kui see siis sobib, omavahel kokkulepped sobivad, siis saab päris hästi üles ehitada. Aga kui inimene alateadlikult on kuidagi ennast ikkagi, kogeb ennast piiratuna ja otsib turvalisust, jätke see meelde, kui te juba otsite kuskilt turvalist keskkonda, siis see näitab seda, et ei ole piisavalt veel, võib-olla olete, aga praegusel hetkel ei ole veel piisavalt iseseisvad, et kuskil metsas puutumatut keskkonda luua. Ja. Lähme edasi. Kas tervele oma perele saab teha kaitse peale? Kas energeetiliselt või kuidagi teisiti? Mõni nõuanne oleks väga teretulnud. Kas oma perele, oma siis lähedastele saab teha kaitse? Esiteks muidugi oleneb iga pereliikme enda häälestusest, enda vajadusest, eks näiteks igal inimesel peab olema sees, see võib-olla aitabki see jutt, et igal inimesel võiks olla sisemine selgus ja otsus, tahe
kogeda ennast tervena, tugevana, näiteks olla puutumatu või koheselt tervenev, peaaegu puutumatu viiruste suhtes, eks. Okei, ma püüan lihtsamalt, et kuidas perele kaitset panna. Saate aru, kõik toimib vaba tahte alusel, kõik pereliikmed peavad olema nõus sisemise otsusega, et nad kõik soovivad terved olla. On otsustanud, et nad vajavad tervet keha. Seejärel nad võtavad sisemiselt selle otsuse vastu, tuleb läbi rääkida oma lähedastega. Ja et sina tunned ka, et sa tahad terve olla. Mitte sellepärast, et sa kardad haige olla, mitte hirmu pärast, vaid lihtsalt, et sa vajad tervet keha liikumiseks, loomiseks, eks mitte hirmupõhiselt. Nii, see otsus on olemas, siis on jääb täita keha põhivajadused, on ju. Ja tuua, võib-olla see nõuanne, tuua jällegi oma pereliikmete energia kokkuleppe alusel kõik koos tuua välja, ütleme siis teatud teemadest, eks. Teemad koormavad, ühiskonnas ka tulenevad teemad koormavad, kui nad on 24/7 peas ja energias. Kas veel terve olla? Nii, töötubades, mis meil on olnud? Ikkagi. Hämestus. Tahtmine, armastada elu, tahtmine elada. Ja peamine alati võidab, alati realiseerub juhtiv häälestus, peamine häälestus meie kehades. Et näiteks selline tahe elada siin kehas, samas kehas, mitte siin lihtsalt maa peal, siin võib keha vahetudeks, aga tahe elada siin kehas pikemat aega, tervena. Et kehas ei oleks käivitunud mingi enesehävitusprotsess, seda tuleks jälgida. Et vahet siin ei ole lapsed, noored, väikestel lastel päris ei ole, aga noortel, et kui ei ole kuidagi huvi enam selle elu vastu, selle ühiskonna vastu, elu vastu võib-olla on, ühiskonna vastu ei ole. Noorte tervemate tulemus. Tuleb, selge. Nii, järgmine küsimus. Kas koroonaviirusel ja 5G on omavahel seos? Hästi paljud on seda küsinud. Nii, kas koroonaviirusel ja 5G on? Neil on ainult selline seos, et 5G, mitte ainult 5G, vaid üleüldse internetivõrk. Inimesed on praegu 5G-se kinni jäänud, võib-olla sellest hiljem ka, aga vahet tuleb 6G, 7G, 10G tuleb, eks. Et internet, kui selles olla, siis ma mõtlen olla lähedal, tehnika lähedal, siis ta nõrgestab immuunsüsteemi. Okei, ma jään 5G juurde alles. 5G tihedalt loodud, seadistatud võrk. Tähendab otsest seost absoluutselt neile. Neil on ainult kaudne seos. 5G lihtsalt nõrgestab immuunsüsteemi. Aga on mainitud, et Kristiina on kuskil loengus ka öelnud, et see 5G ei mõju seal midagi. Ma olen oma loengutes seda tahtnud esile tuua, et te ei kujuta ette, kuidas on meie keskkonda küll tuumakatsetustega ja mis iganes võrkudega on mõjutatud, saastatud, nõrgestatud. Tähendab, et 5G on ainult praegu katsetus. Ta on katsetus, kuidas ta inimliigile nagu mõjub, kuidas ta tõmbab inimliigi tähelepanu, mitte ainult tervise mõttes, vaid kuidas ta tõmbab, kuidas ta haarab inimeste meeli. Eks mäletate, kõigi uueneb vanasüsteem on, tähendab vanasüsteemi platvorm ei ole enam toetatud, ta ei toimi enam, luuakse uusi süsteeme, võtke. Ja nüüd see 5G üritab inimestele anda uut võimalust kogeda ennast virtuaalmaailmas. Ma tahan seda öelda, et vanad süsteemid ei hoia enam sellist uue aja inimest endas, nad ei suuda hoida. See on sama, nagu te paneksite 50ndatest aastatest raadio või televiisori mängima, see ei ole enam huvitav. See varsti enam ei haara inimeste meeli ja kohandutakse ja luuakse uusi võimalusi, mis haaraks inimese tähelepanu energiat endasse.
Ja see on tõsi, et luuakse võrku ka nagu sõjale tarbeks. Aga 5G on selleks veel liiga nõrk, et veel kord see on ainult katsetamine inimkonna peale, et mis toimub, kui palju see endasse haarab, kuidas see mõjub. Nii. Ja, lähme edasi. Nooremad inimesed ja eriti need inimesed, kes ei tegele nii palju vaimsete praktikatega, ütlevad, et viimane kuu on ärevus nii suur, et ei suuda enam sellega hakkama saada ega rahuneda. Kas see on selle mõju, mis hetkel toimub praegu? Ja mida neile soovitada, mis kiirelt aitaks neid edasi elada ja leida tasakaal endas? Nii, esiteks on muidugi noored inimesed, ma paneks sinna alla mingil moel siis tundlikud inimesed. Nii, eriti viimase kuul või? Ja, praegusel ajal. Ma arvan, et ta peab silmas viimast aega. Esiteks, nende noortega, kellega mina olen töötanud, kes on vastutades käinud, siis huvitav on see, et nemad on kogenud ärevust juba mõni 3 aastat, aga viimased aastad. Kas see on muutunud, kas see on võimendunud? Ja mõned on väitnud, et sügisest saadik on seda ärevust rohkem, aga nendel ma olen tuvastanud just need mõjud, et kui see vana võrk kuidagi ära langes, ei ole töökorras enam. Ja tekkisid portaalid alguses mõni nüüd rohkem ja läbi nende portaalide tulevad erinevad olendid, neid ei ole vaja tegelikult karta, väga erineval teadlikkuse tasandil humanoidsed olendid. Et nad kogevad just selliseid nagu kohati selliseid isegi natuke energiasõdasid, selliseid konflikte, et nende noorte psüühika on olnud mõjutatud sellistest ebastabiilsetest energiatest enda ümber. Et on olnud need konkreetsed mõjutused. Aga ma annan siin mõned nõuanded, kuidas noor saab ära tunda või inimene, kes on häiritud, et mis teda hetkel häirib. Kui me räägime viimasel kuul, kui mõni noor ütleb, et viimasel kuul on ärevam, siis ma tegelikult tahaks kohe ta lähedasi näha, et kas kõik on nii suures ärevuses, et mis nüüd edasi hakkab toimuma ja töökohad, raha, et kas on sellest ebakindlusest tingitud, see võib vabalt sellest olla. Noored on tundlikud, väga tundlikud, palju ei pea kodus ütlema midagi, energiaid on tunda, eks mis meeleolus vanemad lähedased ringi kõnnivad. Ehk siis meeleolud ühisteadvuses, äkki need ikkagi mõjutavad, mäletate teemadest tähelepanu välja, energia välja, tehnika eemale, tegeleda enda häälestamisega. Nii, aga tegelikult, kui me jätame selle viirusest tulenevad mõjutused siin ühisteadvuses, siis tegelikult on ikkagi seda kõikumist olnud kauem, et seal tulevad ikkagi need peenenergia tasandil sellised suured kõikumised ja mõjutused, mis mõjutab psüühikat tugevalt. Ja siin oli küsimus, et kuidas aidata või? Jah, nagu on mitu korda siin juba rääkinud olema. Võib-olla tuleb midagi nüüd lisaks juurde. Mina tunnen ja näen, et noored peavad oma kehadega ikkagi hakkama saama. Ja meil on eriline olukord, kui vanemad inimesed, minu jaoks muidugi see on naeruväärne vanuse vahe, mingisugune 40 aastat või 30, aga et kui vanemad inimesed toetuvad mingitel oma varem kogetud kogemustele kuidagi või neil on mingi tugevam häälestus, mis mõnikord või on ka väga piirav, et noored on rohkem avatud. Aga vanemad inimesed on kuidagi, et oma elu kuidagi paika saanud, et toetuvad nagu sellele, siis noored on ju just ellu astumas, ja mõelge nüüd ise, neid ei toeta vana ühiskonna platvorm, energiaplatvorm puudub, see häälestus, seda on õhus tunda. Sa on õhus tunda, et kõik on teistmoodi. Avaram, võimaluste rohkem, aga ohtlikum, metsikum. Tuleb ise endale toetuda rohkem.
Ehk siis noored on ellu astumas, iseseisvaks loojaks saamas tegelikult väga erilisel ajal. Nende jaoks ei ole valmis uus platvorm. Nad saavad ainult iseenda sisemisele häälestusele toetuda. Ja nüüd on küsimus see, et kes toetab neid, kes õpetab neile, kuidas seda sisemist häälestust luua, kuidas endaga tegeleda, eks. Otsige erinevaid enda rahustamise, tasakaalustamise tehnikaid. Ma tean, mitmed noored on kasutanud. Loendamatu hulga on, mul tule need nimedki meelde, mis iganes meetodid. Ja meie kasutame üliteadvuse praktikaid ja õpetame vaimselt, õpetame reaalselt, tegelikult praktiliselt, kuidas endaga toime tulla. Võib meie juures õppida, võib otsida erinevaid teisi meetodeid. Kas lõdvestuda energia, tagasi võtta puhtal kujul, kuidas ennast häälestada. Ja et seda saab ühe lausega ära ei ütle, ikka ei liuga edasi. Lõdvestamine on kindlasti väga hea märksõnaga. Ja kindlasti, see on väga vajalik. Järgmine küsimus. Kas 2021. aasta jooksul on võimalus või eksisteerib võimalus, et tuleb taas uus olukord, nii-öelda mingi uus haiguspuhang, mis saab olema väga sarnane praegusele olukorrale? 2021 või 2022 või 2023. Pildis, tähendab informatsioonina näitab nii, et mis on nagu kindlalt rohkem paigas, on see, et kriise tuleb. Inimesed on siiski tublid, ma kiidan ka inimesi vahelduseks, et näitab, et see on selline nii pehme esimene kogemus, pehmelt tulnud kätte, kus inimesed õpivad kiiresti toimetama uues olukorras, toime tulema, hoida mingit tasakaalu ja et tuleb kriise, aga ja seda viirust asja näitas ju mitmeid aastaid ette. Lihtsalt kogu aeg ei ole ju sellest rääkinud, aga see, et ühiskondasid hakkavad mõjutama erinevad viirused, see oli tõesti ette planeeritud või see oli ette teada. Hetkel on nii pehme variant. Hetkel on, ühesõnaga, vaatame, mis siin edasi tuleb nüüd. Nii. Kas antud olukord, mis Eestis ja maailmas praegu toimub, on inimeste enda soovitud? Nii paljud soovivad, et elu oleks rahulikum, saaks perega koos rohkem aega veeta, tööd oleks vähem ja nii edasi. Või on see meile saadetud, et suudaksime maailma vaadata teise pilguga ja luua uut energiat? Ja ma püüan siinkohal vastata väga täpselt nii, et me saaks kõik ühtemoodi aru. Esiteks, kui me alustame sellest, et kuidas see kõige kõrgem plaan, looja tasand, et kuidas ta sellise kogemuse, näiteks kui keegi küsiks nii, kuidas ta läbi lasi sellise kogemuse, et ju see peab kuidagi resoneeruma kõrgema plaaniga, et see üldse sai siin realiseeruda, eks? Mänguruum, üha vaba mänguruum, loomise ruum on kõikidel liikidel olemas. Isegi kui nad meie silmis kõige hullemaid asju, tähendab, kui nad meie silmis kõige paremaid asju korda ei saada, ma tahtsin teistpidi öelda, neil on see vaba tahe, vaba loomise ruum olemas, nagu ka sellel teadvusel, sellel kambal, kes selle viiruse siia tõi. Ehk siis ma tahan öelda, et kõrgemalt poolt oli see absoluutselt, see oli lastud, see oli läbi lastud, sellepärast, et see tähendab inimliik, igasugune elusolendite vorm, liik. Infot on nii palju. Igal liigil on mingi oma ühisteadvus, summa summarum, ühishäälestus, varieeruv, aga ühishäälestus. Ja meie liigi ühishäälestus ei omanud sellist häälestust,
mis väldiks igasugust viirust, mis tähendab meie liigi ühisteadvus on praegusel hetkel mõjutatud. Inimestes ei ole ülekaalukalt sellist tugevat häälestust olla püsivalt terve ja puutumatu endast madalamate energiate suhtes ja edasi puudub. Ehk siis meie kehade tasandile igapäevaellu on võimalik tuua selliseid väga erinevaid kogemusi. Ainult, et teate, mis ühisteadvuses siiski veel kuidagi natukene veel domineerib juhtiv häälestus. Ja mis domineerib on see, et üldiselt inimliik siiski tahab ellu jääda. Üldiselt tahab ellu jääda ja seal päris suur protsent ei taha üldse sellist elu elada ja siin olla. Aga näiteks kas 51%. Et siiski domineerib ellujäämine, et küll see inimliik jääb ellu, aga viirus sai läbi tulla ja viirused täis on meie maailm on täis viiruseid. Ja teema on nii lai. Selles mõttes, kuidas see viirus, siis kas ma vastan sellele ka, mis seal oli? Kas ma vastan sellele ka, et kuidas see viirus positiivselt mõjub? Võib seda ka. Ja seda küsiti küll ka. Kuidas see viirus üldiselt mõjub? See on väga nõrk, see on selles mõttes, ma arvestan selle viiruse mõjudega ja ei vähenda kuidagi selle mõjutusi ühiskonnas, riikides. Aga kas me ei räägi koroonaviirusest, sest koroonaviirus on kogu aeg eksisteerinud ja tal on, 100 erinevat vormi. Kas me räägime COVID-19? COVID-19 on ka mitu haru. See, mida me praegu kogeme, on nõrgem. Täiesti selgelt. Teatud informatsioon on täiesti kindel ja selge. COVID-19 näitab ülesehituselt seda, et tema algne vorm oli väga-väga nõrk. Siis ta muteerus ja natuke nagu mõjutab inimkonda natukene. Ja tegelikult tal on olemas tugevam vorm ja selle tugeva vormi suhtes võiks inimestel küll olla häälestus, et aitab nüüd juba ja me oleme otsustanud ikka terved olla ja puutumatud. Ehk siis praegune see leebem vorm, ta käib lainena üle, ta käib paar korda lainena üle, mõned korrad niimoodi. Aga ta ei mõjuta inimkonda, ta ei mõjuta üldse drastiliselt, millest me räägime. See on etteantud teema, see tõmbab tähelepanu. Inimesed peaksid praegu meeletult tegelema, olema avatud, hoopis praegu need kosmilised teemad, energiat palju olulisemad. Aga inimeste ette on toodud teema ja see teema on võimendatud. Ja, just. Oota, aga me räägime sellest viirusest veel palju. Ja. Järgmine küsimus. Kas suve jooksul või sügisel on näha loota vaibumist viirusele ja kriisi osas või siiski mitte? Mis sa tunned praegu? Ja, et mida ta näitab informatsioonina, mis on selline juba selge piirilisem, eks mis on nagu välja kujunenud siin lähitulevikus. Tähendab, kui me siin esialgselt vaatasime, siis ta näitas seda, et ta käib üle, aga ta jääb lokaalselt piirlema. Teatud piirkondades jääb jälle piirlema, jälle on kuulda, et seal on mingi kogus haigeid teises, kolmandas, neljandas kohas. Aga oleme konkreetsemad. Kevad, suvi. Et kas see küsimus on see, et millal elu normaliseerub? Ma arvan küll, jah. Millal piirangud maha võetakse rohkem, et saab liikuda. Ja inimesed saavad liikuda. Ja just see liikumise vabadus on selle, et see on. Ta on natuke selles mõttes nihkunud, et vaata, kui enne oli kevad, et nüüd võib-olla juuni sees on ju. Nagu
Tähendab, saad aru, ta elab kogu aeg meie keskel, eks? Ta on nagu kogu aeg, nagu gripp. Ma vaatan praegu, et sügis. Inimesed saavad, tähendab, ühiskondades saadakse kuidagi nagu jalad alla, ma vaatan ikkagi nagu sügisel. Et ei saa enam, valitsused ei saa enam teisiti. Nad peavad mööndusi tegema. Järeleandmisi tegema ei saa. Inimesed ei saa nii pikalt elada karantiinis sellistes piiratud tingimustes. Ja selle aastal lõpp. Ja, me võime ju suvel üle vaadata. Selle aasta lõpp on normaalsem. Ja, vaatame. Nii palju muutub kogu aeg. Nii, kuidas veel hoida ennast madalamate energiate suhtes? Üks on häälestus ja puutumatuse loomine ja meedia mittelugemine. Kui loon häälestuse, et olen nii-öelda 130 aastat terve, siis kas ma põen viirust kergemal kujul või ikkagi külge? Jah. Isegi siis, kui kontakt on olnud. Räägime siis ikkagi sellest COVID-i vormist. Räägime, kuidas selle viirusega ikkagi ennast tõenäoliselt praegu on teema. Jaa. Palun ärge andke viirust, ta on nagu teema, eks. Palun ärge andke talle liigselt tähelepanu. Oleme viisakad ja lugupidavad, et me ei levita nõrgematele inimestele seda viirust edasi, eks. Aga palun, et kui kedagi see puudutab, ma olen nende inimestega ka töötanud juba, kes on selles viiruses olnud, et need inimesed põevad palju kergemalt seda viirust ja tegelikult nad on põdenud ka eelnevalt. Sellised rohkem levinud viirused kergemalt tegelikult, see on nende muster, see on nende häälestus. Et nad ei anna sellele liigset tähelepanu. Köhib seal, tunnetab, mida keha vajab, sooja teed vajab, taimeteed vajab. Sellel päeval tahab vähem süüa, rohkem vedelikku tarbida, isegi natuke liikuda, natuke igistada. Ma ei mõtle trenni. Oleme. Jah, kuum tee ajab igistama. Ütleme nii, ja ta põeb selgelt seda viirust kergemalt läbi. Et see seos on küll olemas tõeliselt. Et kui inimese sees on raskemad teemad, aktiivsed teemad, sellised raskemad, inimene on nagu raskemeelsem, ma püüan kasutada selliseid väljendeid, et me saame aru üksteisest. Selline positiivne meel, positiivne häälestus, maksimaalne enda toetamine vaikselt ja on kergem see läbipõdemine, aga kui te küsiks kohe, aga kroonilised haiged, eks nagu vaadake, seal peaks kohe juba enne uurima, praegu peaks tegelema endaga, et miks on need kroonilised haigused, raskemad haigused, eks. Et tegelikult ma olen täheldanud aastate jooksul, et inimesed, kes on kuidagi vaevas hingeliselt, psüühiliselt, vaevas elanud, kuidagi nagu piinelnud, neid on mingi teema nagu piinanud, vaevanud, siis kas alateadlikult, teadlikult, et inimene pani isegi tähele, et ta nagu kannatab mingi vana armastuse tõttu, ma ei tea, mis armastuse puuduse, halbade suhete, mille tõttu kuidagi on kannatanud, ta on kuidagi läinud sellesse seisundisse ja isegi kui elu on muutunud, kas on uus partner, uus töökoht, uus elukoht, temas on ikka see vana teema vaevab teda. Mitte igapäevaselt, aga ta ei ole nagu ära lõpetatud, eks. Siis nendel inimestel ilmnevad ka sellised keerulisemad haigused, kogemused kehades. Ja tegelikult võiks ikkagi, inimene peab looma selguse
milline teemad on hetkel aktiivne tema kehas, tema energias, tema teadvuses. Selle teemaga tuleb tegeleda, see selgeks teha, luua selgust, mingi otsus vastu võtta või vabaks anda, eks. Ja elada sellises kerguses, mitte sellises libaõnnes ja libavaimsus ja et teistele hea näo näitamine, naeratamine ja kodus tegelikult käib süngelt ringi ja sünged mõtted on kandavat meelt. Aga palun, see võiks olla täiesti üleskutse praegustele kõikidele inimestele, et ennast tuleks seestpoolt puhastada. Vana vabaks, selgus vabaks. Mõni ütleb, et aitab andestamine. Ma olen mõnikord maininud seda, et ja ühe puhul on see andestamine päris, teise jaoks on andestamine egotripp ainult, aga vabaks andmine, enda energia väljavõtmine teemadest, olla sellises kerguses. Ja see aitab absoluutselt kergemalt läbida mis iganes väljakutseid. Me ei räägi ainult Covidist. Mõnikord on ka mingi gripivorm väga raske. Ja. Neid teemasid loomulikult me kogu aeg käsitleme ka meie töötubades ja kursustel. Teemade tegelemist, hoida tasakaalu, anda teemad vabaks ja nii edasi. Kuidas anda toetust enda vanematele ja nende tervisele? Kas õnnistada neid? Ja, nii, siis õige tähelepanek. Et kuidas toetada siis päris vanemaid inimesi? Päriselt vanemaid. Nii, vaadake jällegi muidugi. Loeb inimese isiklik häälestatuseks, et kas ta ise tunneb huvi selle elu vastu, tunneb huvi veel olla siin kehas, edasi elada, aga palun, püüame hästi maiselt ja lihtsalt ja lühidalt, et palun ärme koorma oma vanevanemaid raskete teemadega. Ärme suurenda nende muret. Igaüks peab tundma iseenda oma vanevanemaid. Tähendab, igaüks peab tundma enda vanemaid sugulasi, mis neid huvitab, mis neid aktiveerib, mis neid rõõmsaks teeb. Toetage nende rõõmu ja õnnetunnet. Ja õnnistage mõttes. Õnnistamise rituaal on olemas, mitte tutvuda, kui tahate. Ühesõnaga õnnistada, muidugi õnnitletuse tasandilt, õnnistada inimese eluteed, inimese keha. Ja niimoodi. Ja, aitäh. Kas ja miks see kogemus kõrgemas plaanis on inimestele vajalik ja mida positiivset see inimeste ellu toob? See kogemus, praegune, viirus. Praegune. Või majanduslikus mõttes natukene. Pigem, siin on mõeldud. Okei, summa summarum. Summa summarum, nii seda kuidagi. Kogu see kogemus valmistab ette. Nagu enne mainisin, kriise tuleb veel. Väliseid kriise, pidage meeles, väliseid kriise. See, mis on toimunud inimeste sees valdavalt, inimesed on tohututes sisemistes kriisides olnud. Et see, mis praegu toimub, see on väline, eks. Nii, mida siis see väline väljaspoolt nagu tulnud nii-öelda see kogemuskriis meile õpetab annab? Ja meile näidatakse kõrgemalt poolt, päris kõrgest sagedusest näidatakse, et päris mitmetel inimestel lõpevad ebavajalikud kogemused ära. Nad tulevad välja, kui nad ise enne ei suutnud, olid oma mugavusruumis, olid oma hirmus, siis vanad kogemused lõpevad, algab nagu uus eluetapp või siis ütleme, muundub, kas tööprotsess või uueneb. Ehk siis olukord toob mitmel moel
uut inimese ellu. Nii, mida veel? See olukord peaks õpetama inimest rohkem endale toetuma. Just selle sisemise häälestusega. Ma ei mõtle toiduvarusid, et paar tonni tatart on seal kuskil. Aga just, et psüühiliselt energiatasandil rohkem endale toetumine, tasakaalu otsimine iseendas, rohkem iseseisvalt. Aga nii lühikese ajaga, seda muudatust mina ei tunne, et see veel tooks. Mida ta veel annab? Vaatame, tunnetame. Kõige tähtsam on see, et mitmed ebavajalikud sellised pikale veninud kogemused saavad otsa. Ja mõelge kas või korraks keskkonnale. Ma tahtsin öelda planeedile, aga see, kus meie elame piiratud alal, tõeline planeet on palju suurem, mina vähemalt kogen seda nii, et ma ei sööda terve planeedile, aga mida see meie keskkonnale annab, tohutut puhkust ju, tohutut, selles mõttes ma mõtlen, et lennukid ja nii edasi, saaste ja laevad ja et me mõtleme sellest veel. Kas piirid avatakse uuesti ja taastub endine olukord? Ja ettevaatlikult hakatakse piire kuude pärast nagu avama. Nad hakkavad looma nagu uusi süsteeme, tähendab, et teatud kontrolliga saab läbi ja nii edasi. Et praegu näitab nii, et pool aastat see siiski nii nagu mõjutab. Samas ma näen nagu inimeste liikumist ka, et nad tekitavad võimalusi. Ja kas selle küsimusele, seal oli mingi selline küsimus ka, et mis üldse muutub? Millised on majanduslikud tagajärjed? Räägime siis võib-olla nagu Eesti plaanis, eks ju. Kas midagi reaalselt muutub või läheb edasi rohkem nagu enne? Kas töö, tootmine, aktsiaturud ja turism taastuvad endisel moel? Mida sa praegu näed või tunned Eestis? Ma tunnen, et taastub täiesti selles mõttes endine elu, et elu kihiseb, on aktiveerunud, on kogunemised, on need kõik, aga ma korraks keskendun rohkem majandusele, et see tarbimine, kõik see taastub, ka majandus. Jah, kui väiksemad, kui mitmed ettevõtted, tähendab, kui erinevad ettevõtted siin ümber ennast organiseerivad ja mitmed lõpetavad töö, siis jällegi ma näen seda, et tuleb uusi juurde nagu seeni pärast vihma. Jälle, et elu läheb ikkagi edasi. Aktsiad, see kõik taastub. Ja mingit sellist maailma lõppu ei ole. Küll aga on tõesti tõsi see, et lihtsalt see valitsev süsteem, duaalne valitsev süsteem, ta lihtsalt loob kiiresti asendusplatvorme, et olla söödav inimeste, praeguste tulevaste inimeste jaoks. Meie olemegi need tulevased ka, ma mõtlen ümberhäälestunud inimeste jaoks, olla söödav vajalik ja hoida inimeste huvi enda peal. Et selles mõttes on maailm tegelikult ikkagi uuenemas. Ta on ikkagi muutumas päriselt. Aga kui täiesti lihtsal moel väljendada, siis kogu see tarbimine taastub ja inimesed on nii õnnelikud, tarbivad, liiguvad, reisivad. Et see kõik taastub. Teate, see on huvitav, et kindlasti on tuhandeid aastaid tagasi ka võib-olla olnud sarnased näited. Aga ma pean silmas siin lühema perioodi jooksul, me oleme ju kõik nii omad kehad, me oleme kõik nii lapsed, kuni 100-aastased, mis vanus see on, eks. Ja ma tahan öelda, et meiesuguste jaoks on see täiesti uus kogemus, kus esimest korda sõja asemel kasutatakse nagu sellist meetodit, kuidas tähelepanu endale haarata teemaga. Ja kuidas inimest ellujäämistasandile nagu suunata. Et
ühesõnaga nad tähtsustavad ennast, nende süsteem on nii tähtis, et inimesed tunneks, et appi, mis siis saab, kui see süsteem ära kaob. Et see on küll suht esmakordne. Veel kord toonitan, et siin 100 aasta jooksul vähemalt. Nii, järgmine küsimus. Missugust praktikat võiks teha siis sinu, siis Kristiina üliteaduse loodud praktikatest? Tõenäoliselt ma arvan, et küsitakse, et mis aitaks, mis toetaks juba loodud praktikatest. Mis aitaks mida, kui prooviks kuidagi? Küsimus on selline. Mis aitaks mida? Meil on ju erinevad praktikad, meil on väga palju praktikaid. Meil on keha terveks häälestamise praktika, aitab kindlasti. Energia tagasitoomine puhtal kujul. Kes vajab raha, siis on eraldi rahapraktika. Jaatamine. Puutumatuse loomine, jaatamine. Ja me tunnetame, me tegeleme, et äkki praegusel ajal lisada veel, et siin mõned päevad tunnetame, et siin kursuse moodul ka veel, et mõned inimesed teavad. Ühesõnaga on loomisel veel juurde. Aga praegu on need 7 praktikat. Ja. Kas aitaks kuidagi kaasa, kui me koos samaaegselt ühisloomist teeksime? Ma arvan, et peetakse silmas neid ühismeditatsiooni arvatavasti. Aga mida aitaks kaasa? Proovime korraks täpsustada, et mis aitaks, mida see peaks tegema? Milline oleks visioon, eesmärk ühisloomisel? Proovime korraks seda täpsustada. Võib-olla, ma lihtsalt toetun sellele, kui ma olen inimestega rääkinud. Kas tahetakse aidata Eesti maad, Eesti inimesi, maailma inimesi? Eesti maad, maad, kui sellist pole vaja aidata. Maa naudib praegu, maa hitseb. Nii, mida aidata? Võib-olla inimestel toetada, mitte toetada, vaid koos häälestused inimesed tõstaks enda sagedust. Tõstaks enda energiat, tõstaks sagedust. Või mida veel, Tähendab, praegu on lihtsalt korraks see selgusetu, et absoluutselt vajalik on isiklik häälestamine, enda häälestamine. Energia koos, teatud uudistele vähem energiat. Võite uudiseid tähele panna, teete lahti korraks vaadata, selge, okei, nüüd on nii palju viiruses, nüüd on selline uudis, mingid riigiteated on ju riigi poolt, võib-olla see, kus mitte liikuda või kuidas liikuda. Aga ei anna sellele tohutult energiat, eks, läheme läbi kõik. Hoiame enda energia koos, tunnetame, mida keha vajab, rahustame meelt, eks. Mõni, kes tahab, teeb endale oma elu mandala, selles mõttes teeb oma elu selle visiooni, kõrgema visiooni, mida me tahame oma elus kogeda, rahaküllus ja olen avatud võimaluselt, turvaliselt esimesel võimalusel. Ma mõtlen, see on see isiklik häälestamine. Nii, ütleme, võtame selle ühishäälestuse. Mis oleks selle eesmärk ühiselt, et siis nagu olukord nii-öelda normaliseeruks kiiremini või mis see nagu oleks? Mis oleks selle mõte, ma püüan aru saada. Kui ma siin kuulasin, siis minu tekkis see, et meil kursusel toimub praeguse kursuse grupiga, kes meil toimub tõeline koosloomine, mitte nii-öelda nagu ühisloomine, vaid koosloomine, kus me toetame, kus me arutame teemasid, kus me häälestame. Kus on toetatud? Absoluutselt, kus on toetatud. Et seal ma tunnen, et see on see ühisloomine või koosloomine. Et lihtsalt Tiina viib just. Okei, ehk siis me peame, aga see on natuke teistmoodi. Me peame silmas praegu seda, et kas või virtuaalselt, kui ei tohi füüsiliselt kokku saada, siis et kuidagi on elavas keskkonnas, ma mõtlen, on see ühisloomine. Ja inimesed, te peate ära tundma, kes teist vajab seda, eks. Oleneb ju, mis keskkonnast te elate, millise häälestusega keskkonnast te elate. Võib-olla tõesti on vaja. Aga kui see küsimus oli mõeldud selles suunas, et lepime kellaaja kokku, siis see on vajalik ainult nendele inimestele,
kelle meel vajab seda juhtimist, et ta muidu ei võta lihtsalt seda vaba aega. Ta lihtsalt ei võta seda vaba aega, et häälestusega tegeleda, eks. Et pigem siis seda vajab nagu inimese meel, sest et kui sisemiselt, kui on teada, et ma pean enda häälestamisega tegelema, siis ma võin seda teha kell 2 öösel, kell 9 hommikul, eks. Pigem, mis meil on näidanud siis ühisteadusest, duaalsest maailmast väljaspool, puhtas loovas energias, loove tasandil olevad valgusolendid, teadlikud, kõrgelt arenevad, mida nemad on näidanud ja nad on selles mõttes neutraalsed, nad ei juhi, nad ei mõjuta kuidagi inimühiskonda, absoluutselt mitte. Nad on lihtsalt nii-öelda ühed kosmilised sõbrad. Nad näitavad seda, et me peaks tegelema, et nüüd on aeg, kus tuleb tegeleda uue platvormi loomisega inimkonna jaoks ja ei pea olema üks platvorm. Selles mõttes nad võivad olla väga erinevad, nagu aasalilled, mis kõik õitsevad oma ilus ja ainulaadsuses, eks. Et nad on erinevad, aga mis on ühist nendes kõigis? Näiteks jaatav seisund kogu elava suhtes, eks, avatus, et ei ole võitlusenergias, vaid on keskendunud olek lahendustele, eks. Ehk siis häälestus, mis ei ole selline kiskjaline ja duaalne, vaid on loominguline, on loov, puhas ja jaatav. Ühesõnaga, et võib-olla peaks tegelema hoopis nende kõrgete visioonidega siis maailma suhtes, elu suhtes, millist elu me tegelikult elada tahame, millist keskkonda me taotleme. Ja vot need võivad erineda, aga näiteks kergelt erineva taotlusega soovid inimesed võiks siis oma gruppe moodustada. Ja ei pea olema kindlasti ma ei tunne seda. Kõrgelt arenenud tsivilisatsioonid, neil on oma täiesti seal, ütleme, kes tunneb huvi. Tegelikult meil on raamat ilmus. Lihtsalt näidetena. Ei pea, aga praegu tuli korraks meelde. Et seal on näiteid, ma olen vaimuna tulnud näiteid, millised erinevad humanoidsed liigid elavad erinevatel planeetidel ja koos. Ja kuidas igal liigil on oma platvorm, oma ühiskond, oma ühisteadvus. Et praegu me oleme ka liikumas sellest nagu Nõukogude Liit, mis püüdis kõiki ohjata ühes suunas. Me oleme liikumas sellest ühest vanast häälestusest välja ja suuremasse vabadusse. Ja nüüd meil on võimalik luua uued ühisteadvuse platvormid natuke erinevate visioonidega, kus siis erinevad grupid loovad omal moel enda jaoks täiuslikke elukeskkondasid. Ja siis saab oma vahel suhelda, kaubelda, mis iganes kokkuleppeid teha, eks? Ja, kohe selline maalähedasem küsimus. Kas sulle raha jääb käibele? Ja jääb käibele, seda ma vaatsin eile ka. See on vaadatud valmis. Ja, just sellepärast sa ütled nii kiiresti. Nii, kas hetkel maailmas toimub, on ka David Icke'i teooriate tõeks saamine? Mis iganes sa siis kommenteerida soovid? Jaa, soovin küll kommenteerida. David Icke on tubli, ta on uurinud ja ma austan tema tööd. Ja ta räägib suures plaanis, ta räägib täiesti reaalselt, täiesti tõest juttu. Nii, kuidas ma tahaks seda kommenteerida? David toob esile selle nägemuse, kuhu tahab jõuda see valitsev duaalne teadvus, organid, isiksused, need, kes on
tähendab tulnud siia maa peale kunagi ja loonud oma süsteemi meiesuguse inimliigi jaoks, eks. Et kuhu nemad tahavad omadega jõuda. Ja see on tõsi, aga ta räägib nagu sellest vaatevinklist, mida nemad taotlevad. Mäletada, see on see sama, et te praegu sassi jääks. See on see sama valitsev, mitte üldiselt valitsev, mitte liiga suures plaanis valitsev, ainult teatud sagedust valitsev, kuhu meie meel on siia kinni püütud. See igapäevaelu, linnad, süsteemid, tehased, seadused. Seda sagedust valitsev teadvus tahab säilitada kontrolli uuenenud häälestusega ja energiaga inimeste üle. Ma toonitan, ta ei saa seda teha vägivaldselt. Ma ei tea, miks ta enam ei saa teha. Vaimud kõrgem, mina kõrgemad energiat. Vaimud on liiga kehadesse kehastunud sisse. Liiga palju juba kehadesse tulnud. Nii, et nagu linnul oleks tiivad kasvanud tagasi. Et neid ei saa nagu vanasti. Neid ei saa nii tugevalt enda platvormil hoida. Aga pidage meeles, ka vaimutasandil on võimalik olendeid ära rääkida, ära meelitada. Te ju teate, enamus teist teavad, no mis on vaimu vanus. Meie mõistes miljoneid aastaid, eks? Kui ta tuleb algallikast välja, hakkab ennast kogema ja looma ja nii edasi. Mis on vaimu jaoks mingi 10 000 aastat või 5000 aastat, kus ta räägitakse ära näiteks, ta laseb ennast ära rääkida ja ta on nõus näiteks selle valitseva teadvuse all siis mingeid kogemusi saama. See info nii lai, ma tõesti näen vaeva, et see kokku tõmmata. Nii, David Icke. Ühesõnaga kirjeldab seda, kuhu see valitsev grupp tahab jõuda omadega, aga see, mida inimesed hakkavad uuenenud energiahäälestusega korda saatma, seda infot ta veel ei oma. Ja võimalused on praegu päris suured, täiesti tõeliselt päris suured, et luua siin oma reaalsust, oma gruppe, nagu me ütlesime, oma platvormid, ühiskonnad ja laveerida võib-olla siin piiri peal. Ma ei tea, ma ei tea, kui paljud inimesed jäävad ühisteadvuse sisse oma meeltega. Ma mõtlen praegu ühisteadvus, ma veel ei tea seda. Ja kui paljud tahavad luua nagu oma reaalsust. Teie kõik nägijad ja teadjad, ärge alahinnake vaimu vaba tahet. Et paljud on sellised mustvalged, et tuleb päästa. Kujutame ette seda videomänguna. Ma hoian kogu aeg David Icke'i teemad sees. Kujutame ette, et see on lihtsalt üks videomäng, kuhu on vaim sisenenud, kehastunud kehasse ja jäänud millegipärast ringlema, eks? Vahet ei ole osanud sealt välja tulla või ei ole tahtnud. See videomäng, ta on lõppemas, ta on vaja ümber lülitada nüüd. Ta on vaja ümber lülitada, tähendab uuendada vaja selle süsteemi. Ja nüüd see, kui paljud vaimud otsustavad oma kehadega välja liikuda sellest videomängust mingisse uude mängu loomisesse või kes otsustavad siin veel natuke edasi mängida, me ei tea seda lõpuni. Me ei tea, jah. Nii, et kas algavad näljamängud. Arvestage, tuleme uuesti selle teema algusse tagasi. Ei saa nagu vägivaldselt midagi siin korraldada, tähendab see kiskeenergia, ta peab see valitsev, seda ühisteadvust, sagedust valitsev teadvus. Ta peab vaeva nägema, et siiski midagi ka mingid meelehead inimestele. Ta peab pakkuma midagi head, et inimese vaim tahaks olla kehaga nende süsteemis. Et nii hullult see ei realiseeru, nagu mingid, ma ei tea, väljamängu tohutu piiramine. Pigem on suurem lõks selles,
et tuleb hoopis meeletasandil, tuleb hoopis rohkem mänguvõimalusi, tuleb selliseid pakkumisi selle valitseva teadvuse poolt, kus inimene nagu hoopis tunneb huvi. Mis tunduvad väga meelitavad ja tõmbavad inimese lõksu nii, et ta ise ka aru ei saa. Aga see saab juhtuda ainult sellise inimesega, kes ei ole lõpuni avardunud, teadlikuks saanud, kes on seal kuskil poole peal, võimed on avanenud, meie kallid noored tihti juba, kes on avanemas, aga tegelikult vanuselist piirangut kes on avanemas, tundlikum, vana maailm enam üldse ei tõmba, ei meelita, aga ei oska kohe uude üle ka minna. Mäletate, platvormid puuduvad, keskkonnad puuduvad, saate aru, keskkondasi on läbi sadade aastate hävitatud. Ma mõtlen alternatiivkeskkondasid. Ja siis pakutakse ühiskonnas midagi uut, vaata seda virtuaalmaailma, vaata võimalusi. Ja see võib kaasa tõmmata. Ma loodan, et see ei tõmba pikalt kaasa ja ma loodan, et see ei tõmba paljusid kaasa. Kui meile arutasime, siis mulle pakkus väga huvi see, kuidas sa tõid välja selle, et see virtuaalmaailm võib kujuneda nagu erineval moel. Osad, kes kogevad seda niimoodi täpselt, et inimene sukeldub täiesti virtuaalmaailma ja siis teine, kui vaadatakse telekast, aga ei samastuta täiesti. Kas sa paari sõnaga seda kommenteerid? See lihtsalt see näide. Just. See oli nii hea näide. Ja see oli see näide, et vana maailm, et kõik saaks aru, mida see vana maailm tähendab. Vana ülesehitusega maailm, kus meil on arvutid, kõrvaklapid, arenenud televiisorid, see on tegelikult kõik ürgaeg ja ei paku eriti enam mitte midagi praeguse aja inimesele. Ma mõtlen, kes on vanast osaliselt lahti lõimunud, tundlikum, vajab midagi muud, aga ei ole veel täiesti iseseisev uues energias, eks ülemineku momendil. Ja see duaalne maailm näeb, see valitsev teadvus, kellest levida ei käi ka, näeb seda, et appi nüüd on viimane hetk luua uusi tasandeid. Nad on mitmed aastad sellega tegelenud, ma ei räägi viimasest kuusteks. Et nüüd on vaja kiiresti luua, mis haarab inimeste ikkagi meeled, tõmbab inimeste tähelepanu enda peale. Ja ühesõnaga luuakse ikkagi selliseid närvisüsteemiga ühendatud virtuaalmaailma keskkondasid, kus siis inimene saabki paljudesse kliinikutele, kus saab siseneda virtuaalmaailma ja elada seal täiesti kaksik-kolmik elu, esineda teisiisiksusena ja nii edasi, et tohutud võimalused. Ja veel või mitte ainult see, et virtuaalmaailma sisse minna. Seni nägematud võimalused tuuakse inimesteni samm-sammu kaupa. Aga mida vajab see valitsev kiskja teadvus, teadvus, kes on meie inimliiki valitsenud oma süsteemidega. Ta vajab praegusel hetkel seda, et inimene tunneks enda sees, et ta ei saa ilma temata hakkama. Et kosmiline kiirgus on nii tugev, tuleb, muundab inimest, muteerib. Inimene tahab rohkem vabadust. Pange tähele, mida kõik ju tunnevad, paljud tunnevad ennast kahistatuna, vana töökoht, vanal moel ei sobi. Mehelpekkesed, et vajavad seda paindlikumat tööaega, on ju suuremat vabadust, mida sa mainisin juba. Ja see duaalne, see kiskesüsteem, ta püüab sellega kiiresti kohaneda, ta näeb, et see enam ei sobi. Ehk siis inimesed on ülemineku perioodis, nad on täiesti iseseisvumas, välja sirutamas, muutumas, avardumas kogu oma suuruses algallikani, kõikides energiakihtides ja keskustega. Ja nüüd püüakse noppida kiiresti inimese teadvust süsteemidesse, enne kui ta täielikult avardub ja ta on täiesti kontrollimatu selle süsteemi jaoks.
Hakkame kokku tõmbama, aeg hakkab otsa saama. Nii, et nii-öelda jutumärkides otsa saama. Kas meie maailm ja saade, inimmaailm, kas kõik elav jääb püsima siia sellele planeedile nii, nagu see on, või on ka selles osas mingeid muutusi oodata? Kas kogu elav jääb püsima sellisel moel, nagu ta praegu on? Tähendab, mis ajahetkel me räägime, 10 000 aastat või? Ma arvan, et inimesi huvitab praegu ikka väga... Ikka meie eluaeg. Ma olen küll. Ja, muidugi jääb püsima. Saate aru, jätke meelde, see periood, see testimise periood, nimetame seda nii, selle duaalse juhtiva teadvuse poolt, see testimise periood praegu jätkub. Ootamatus, et natuke hirmutamine, väga palju ei saa hirmutada praegust inimest, tuleb meelitada, tuleb meenutada, et see ühiskond, see süsteem on nii vajalik. Mis jah, et natuke ma laiendan seda küsimust, et mis siis nagu edasi toimub. Ühesõnaga testimise periood jätkub. See, kui inimesed hakkavad kui märgatakse, et inimesed haaravad millestki kinni, nende poolt pakutud asjadest, süsteemidest välja pakutud haaravad kinni, siis nad seda võimendavad kohe. Nad seda kohe võimendavad. Kui see inimesi teatud kogemused üldse eriti ei liiguta, siis liigutavad midagi muud. Et selles mõttes täiesti eriline aeg. Kuhu me välja jõuame? Mina tunnen seda, et enam seda peatada ei saa. Inimesed muteeruvad, inimese häälestus DNA tasandil, inimese olemus muteerub. Ikkagi tekivad erinevad platvormid, erinevad elamise viisid. Vaadake, kui tekivad sellised platvormid, ühisteadused, kogukonnad, nimetame neid grupid, kogukonnad, elamise keskkonnad, kui tekivad sellised, kus inimesed on nii õnnelikud ja vabad ja rahul, ja nad hakkavad mõju avaldama nendele ja eeskuju andma nendele, kes näiteks elavad, ärme too linna näiteks, linnakeskkond ei pea olema kuidagi üldse paha. Ma ei tea, kõik katused rohelised ja ma ei tea, kõik rohelist täis, mõned inimesed lihtsalt otsustavad kortermajades elama lihtsalt, aga väga uuenenud moel. Aga toome selle näite, kes elavad natuke pooleti nagu vanas või rohkem nagu piiratud maailmas, tähendab nii, teate, mis vahe on? Uutel platvormidel on inimese andmise ja saamise tasakaal palju rohkem tasakaalus. Ta on uutes keskkondades kokkulepete alusel. Ta elab sellises keskkonnas, kus on rohkem naudingut ja rahulolu ja õnnetunnet, sest ma veel kord toonitan, andmine saamine on rohkem tasakaalus, aga ja loomine on võimalikult vähe piiratud ja aegunud vanemad keskkonnad on sellised, kus inimene, see vabadus ja see vaba loomine, ta on selgelt piiratud, aga tihti ka sellepärast, et inimene on vabadus ise ära andnud, vastu tulnud hästi palju. Nii, ühesõnaga, kui need uued ühisteaduse platvormid, need uued keskkonnad hakkavad liiga inimesi välja meelitama aegunud keskkonnadest, siis neid püütakse isoleerida. Et nad ei puutuks omavahel kokku, mis iganes vahenditega. Ehk siis me hakkame seda kogema ja nägema järjest rohkem. Ja, see võib veel jätkuda tund aega. Ühesõnaga, mida nõuanda praegu? Nõuanda võib-olla siis need, kes kuulavad ja kes pärast kuulavad, siis midagi head, toetavat, rõõmsat lõpetuseks, et lõpetame sellise väga toetava mõnusa noodiga. Eluvad edasi. Oleme piisavalt teadlikud, avatud, jälgime, mida meile pakutakse ühiskonna poolt, mida pakutakse, oleme selles mõttes teadlikud, et ärme nüüd võta midagi nii tõsiselt, austame üksteist, toetame üksteist,
lihtsalt jälgime nii-öelda seda mängu, seda kogemust, eks. Ja samas ma veel ei maini seda, et nüüd hakkame kõik platvorme looma. Need, kes tunnevad, tegutsege, nende kogukondade loomine, aga palun enne seda tehke selgeks täpselt, et teil oleks ühine visioon, eks, mida te seal grupiti koos täpselt taotlete. Aga kuna me kindlasti teeme veel seda küsimustele vastamist või mingil moel, ühesõnaga vaatame, tunnetame, siis just praeguseks hetkeks paariks kuuks, kuuks ma tahaks anda nõuande, sellise eelkõige nõuande, et need kosmilised energiad on tugevad, nad mõjutavad meid. Palun toetame oma keha ja närvisüsteemi. Toetame, et keha suudaks, et ta vahepeal puhkaks, lülitage ennast täiesti vahepeal välja, piisab isegi iga päev mõnest tunnist. Lülitage ennast infovoost välja, lõdvestuge ja olge avatud, laske kõrgematel protsessidel toimuda oma kehas, laske sellel ümberhäälestusel toimuda. See on tõesti praegustele kehadele kurnav. Võib-olla ei ole nendele, kes täiesti loodusega kooskõlas elavad ja ühesõnaga, aga ma mõtlen keskmisele inimesele, et nad avaldavad mõju, aga need energiad on vaja vastu võtta, need muutused on vaja, et nad toimuks kehas, see ümberhäälestumine toimuks. Ja kogu aeg tegeleme enda minaga selles mõttes, et ärge kujutage ette, et te olete poole aasta pärast sama inimene nagu praegu, kes praegu te olete. Et selles mõttes see mina pilt tegelikult ei tohi vanasse kinni jääda, et tohi klammerduda, rääkimata. Et tuleb nagu uuesti restardina läbi tunnetada, kes ma olen. Tähendab, nimi on ikka sama ja keha on sama, aga kes ma oma sisemise häälestusega olen. Võib-olla on vajadused muutunud. Võib-olla on midagi vaja juurde vastu võtta oma ellu. Millegiga veel lisaks tegeleda. Et meil häälestus sees muutub, me moondume, vajadused muutuvad. Ja nii edasi. Et oleme iseendast teadlikud, iseenda muutumisest teadlikud. Ja meil ei ole vaja suhtuda praeguse olukorda mitte kuidagi kergemeelselt, mitte seda, et õnnistame kõiki neid inimesi, kes kuidagi on haiged ja miks ainult selles COVIDis üleüldse, et inimesed terveneks, muidugi õnnistame inimesi nende tervenemise teel. Hoiame ennast kergena, mäletate teemad. Ja tegeleme ikkagi iseenda häälestuse hoidmise loomisega. Jah, et me praeguseks siis lõpetame, armastame teid väeliselt. Olge igal ajahetkel toetatud, hoitud, kaitstud ja ikka alati täielikult terved. Ja oleme kõik õnnistatud inimliigina, praeguse inimliigina. Ja kerget ja edukat loomist teile ja näeme ja kuuleme loomulikult. Aitäh! Lülitab välja.